Jogu entre ekipa rua ne'e realiza iha kampu Salaun Futsal Bebora, Dili, foin lalais ne'e. Entre uma-na'in ekipa feminina BNCTL hala'o jogu kontra ekipa feminina Bank Mandiri. Iha abertura ne'e, ekipa rua tun ho jogu ne'ebé mak atrativu tebes, tanba hodi anima adeptu sira ne'ebé mak asiste iha jogu ne'e. Ho nune'e ekipa rua ne'e lansa kontra-atake ba malu ho tátika diferente, maibé ekipa uma-na'in BNCTL ne'ebé hatudu ritmu jogu ho di'ak, konsege domina liu bola no tama ba iha minutu balun konsege marka golu rua tutuir malu ba ekipa Bank Mandiri hodi halo skor sai 2 a 0. Nune'e jogu nafatin la'o, ekipa Bank Mandiri mós komesa muda ritmu jogu no tenta atu marka golu, maibé la konsege tanba defeza husi ekipa adversáriu BNCTL nian konsege salva bola. Lori nafatin ekipa rua hasa'e tan sira-nia espíritu vontade jogu, nune'e oportunidade di'ak ba ekipa BNCTL ne'ebé komesa domina liu jogu kompara ho ekipa adversáriu Bank Mandiri. To'o termina jogu primeira parte remata, skor nafatin 2 a 0. Hafoin ekipa rua deskansa tiha minutu balun, tama fali ba jogu segundu parte, la hamate espíritu kompetitivu husi ekipa rua nian, oportunidade nafatin ba ekipa BNCTL aumenta tan golu rua tutuir malu ba ekipa adversáriu Bank Mandiri, hodi muda skor sai ba 4 a 0. Maske nune'e, la hamate mós espíritu vontade jogu husi ekipa Bank Mandiri nian, iha minutu ikus atu termina jogu segundu parte remata, sorte di'ak konsege lidera kedas golu ida ba ekipa BNCTL, hodi muda skor sai ba 4 a 1, to'o termina jogu segundu parte remata. David Gonçalves, GMN.